Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Chers frères et sœurs en Christ, que la paix de Dieu, qui dépasse toute intelligence, garde vos cœurs et vos pensées en ce moment. Dans un monde qui vous crie de courir plus vite, d'en faire plus, d'être plus, y a-t-il une partie de vous qui soupire après le silence? Une partie de vous qui aspire simplement à être mené, à être pris en charge, à être guidé? Si c'est le cri de votre cœur, alors cette prière est pour vous. Aujourd'hui, nous nous tournons vers l'un des textes les plus puissants de la Bible, le psaume 23. Ce n'est pas juste un poème réconfortant, c'est une déclaration de relation intime avec notre Dieu. C'est l'annonce que nous n'avons pas à affronter la vie seule. Votre engagement est vital pour faire grandir cette famille de priants. Si vous êtes touché, appuyez sur j'aime pour déclarer que l'Éternel est votre berger. Écrivez un commentaire avec votre nom, pour que nous puissions nous soutenir dans la foi. Et si ce n'est pas déjà fait, abonnez-vous à la chaîne Prière 365. Ensemble, nous devenons plus forts. Maintenant, fermez les yeux, calmez votre esprit, et commençons notre prière. Seigneur Jésus, je viens devant toi aujourd'hui et je fais la plus simple et la plus profonde des déclarations, l'Éternel est mon berger. Je ne manque de rien. Je renonce à l'esprit d'inquiétude qui me dit que je ne suis pas assez, que je n'ai pas assez. Je choisis de croire que parce que tu es mon berger, tous mes vrais besoins sont satisfaits en toi. Tu es celui qui connaît mes besoins avant même que je les exprime. Tu es celui qui pourvoit là où je vois un manque. Tu es celui qui guide là où je suis perdu. Je remets ma vie entre tes mains de berger qui est bon, qui est juste et qui donne sa vie pour ses brebis. Je ne suis plus orphelin, je suis ton enfant. Je ne suis plus perdu, je suis trouvé. Je ne suis plus dans le besoin, je suis comblé par ta présence. Amen. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me mène près des eaux tranquilles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu prépares une table devant moi, en présence de mes ennemis, tu oins ma tête d'huile, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel pour de longues années. Seigneur, ta parole est vie, et elle résonne dans les parties les plus profondes de mon être. Tu me dis, par la bouche de David, une promesse qui semble presque trop belle pour être vraie dans mon monde agité, il me fait reposer dans de verts pâturages. Alors, Seigneur, je viens à toi aujourd'hui tel que je suis. Je viens fatigué. Non pas fatigué d'une bonne nuit de sommeil manqué, mais fatigué dans mon âme. Fatigué de courir après des validations qui ne satisfont jamais. Fatigué de me débattre contre des courants d'opinion contraires. Fatigué de porter des fardeaux que tu ne m'as jamais demandé de porter, le fardeau de devoir tout contrôler, le fardeau de devoir plaire à tout le monde, le fardeau de devoir me justifier. Aujourd'hui, je m'arrête. Au milieu de ce chaos, je choisis délibérément le repos. Je m'arrête et je te dis, conduis-moi. Conduis-moi vers ces verts pâturages que tu as préparés spécifiquement pour moi. Je ne veux pas seulement les voir de loin, je veux y entrer. Je veux m'y allonger. Un lieu où mon âme, affamée par la sécheresse des performances et des efforts humains, peut enfin se nourrir de ta vérité. Ta parole est ce gazon vert, frais et vivant. Je veux m'y délecter, non pas pour l'étudier comme un manuel, mais pour le consommer comme ma nourriture quotidienne. Un lieu où mon esprit, essoufflé par les vents de l'anxiété, peut être restauré par ta paix. Un lieu où je n'ai pas à me battre pour ma place, où je n'ai pas à me comparer aux autres, où je n'ai pas à me justifier. Un lieu où je peux simplement m'allonger dans ta présence, sans rien faire, et être simplement nourri par qui tu es. Car dans tes pâturages, il n'y a pas de compétition, seulement la communion. Il n'y a pas de stress, seulement la subsistance. Et tu ne m'arrêtes pas là. Ta parole continue, il me mène près des eaux tranquilles. Oh, Seigneur, mon âme a si souvent été agitée. Elle a été le théâtre de tempêtes violentes. Les vagues de l'anxiété viennent s'écraser contre les rivages de ma paix,
laissant derrière elle un sentiment de chaos et de désolation. Les courants contraires de la peur m'entraînent dans des directions que je ne veux pas prendre, me faisant douter de ta bonté. Les tempêtes de l'incertitude obscurcissent mon ciel et me font perdre de vue ton visage. Mais toi, tu ne me laisses pas au milieu de cette agitation. Tu me mènes. Tu me prends par la main et tu me conduis délicatement vers tes eaux tranquilles. Je te demande, Seigneur, de calmer toute tempête qui rage en moi. Par ta parole, paix, sois tranquille, apaise les vagues de mes pensées tumultueuses. Fais taire les voix de l'accusation qui murmurent que je ne suis pas assez. Fais taire les voix du doute qui me font questionner tes promesses. Fais taire les voix de la peur qui me peignent un avenir sombre. Que ta paix, cette paix qui surpasse toute intelligence, comme un fleuve large et tranquille, coule dans les parties les plus profondes de mon être. Qu'elle apporte la fraîcheur dans les lieux arides de mon cœur. Qu'elle apporte la clarté dans les eaux boueuses de ma confusion. Et qu'elle apporte la vie là où il n'y avait que l'épuisement et la mort spirituelle. Puis vient la promesse la plus profonde, il restaure mon âme. Oui, Seigneur, c'est là que j'ai le plus besoin de toi. Restaure mon âme. Fais une œuvre de reconstruction complète en moi. Restaure ce qui a été brisé par les déceptions. Les rêves qui se sont effondrés, les promesses qui n'ont pas été tenues par d'autres, les espoirs qui ont été reportés indéfiniment. Ramasse les morceaux brisés de mon cœur et, comme un potier expert, refaçons-les en un vase à nouveau utile, beau et digne de contenir ta présence. Restaure ce qui a été usé par les épreuves. Ma patience a été usée par les attentes. Ma joie a été usée par les tristesses répétées. Ma foi a été usée par le silence apparent du ciel. Rallume la flamme de ma joie. Renouvelle ma patience comme au premier jour. Ravive ma foi en me rappelant tes fidélités passées, car tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Restaure ce qui a été blessé par les paroles dures, les critiques injustes, les rejets. Guéris ces cicatrices internes qui saignent encore en secret. Applique le baume de ton amour sur chaque blessure que je cache aux autres, et même à moi-même. Rends-moi ma joie, pas une joie superficielle qui dépend des circonstances, mais la joie de mon salut, une joie qui vient de ta présence. Rends-moi mon espérance, une ancre ferme et assurée pour mon âme. Rends-moi la force d'avancer, non pas ma propre force, mais la force qui vient de ta joie. Je ne veux pas juste survivre à mes blessures, je veux être pleinement restauré pour vivre la vie abondante que tu as prévue pour moi. Et cette restauration a un but, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Seigneur, je réalise que tu ne me restaures pas simplement pour que je me sente mieux. Tu me restaures pour que je puisse à nouveau marcher. Conduis-moi dans les sentiers de la justice. Que mes pas soient alignés avec ta volonté. Que mes choix reflètent ton caractère. Que mes paroles soient pleines de grâce et de vérité. Et tout cela, non pas à cause de mes propres œuvres ou de ma propre justice, car je sais que ma propre justice est comme un vêtement souillé. Je te demande de me conduire sur ces sentiers à cause de ton nom. Pour la gloire de ton nom. Pour que les gens voient ma vie et te glorifient, toi, le Dieu qui restaure, qui guide et qui transforme. Amen. Seigneur, je sais que la vie de foi n'est pas un long fleuve tranquille. Ta parole est d'une honnêteté brutale et réconfortante à la fois, il y a des vallées. Il y a des moments sombres. La vie chrétienne ne nous épargne pas la vallée, mais elle nous promet une présence dans la vallée. Alors, je viens devant toi aujourd'hui, non pas pour te demander d'éviter la vallée, mais pour te demander de m'y accompagner. Je te prie pour la vallée. Cette vallée peut prendre de nombreuses formes. Parfois, c'est la vallée de l'ombre de la mort littérale, le deuil déchirant après la perte d'un être cher. Parfois, c'est la vallée de l'ombre de la perte d'un rêve, un espoir qui s'est effondré sous le poids de la réalité. Parfois, c'est la vallée de l'ombre de la perte d'un emploi, avec l'insécurité et le questionnement qui l'accompagnent. Et parfois, c'est une vallée plus silencieuse, plus intime, la perte de l'espoir, la perte de la joie, un sentiment de vide qui semble s'étendre à l'infini. Quelle que soit la nature de la vallée que je traverse, ou que je traverserai, je fais aujourd'hui une déclaration de foi audacieuse, un acte de résistance spirituelle contre la peur.
je déclare ta parole, même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Pourquoi je ne crains aucun mal? Ma sécurité ne repose pas sur l'absence de danger dans la vallée, mais sur la présence d'une personne. La raison est simple, et elle change tout, car tu es avec moi. Ta présence, Seigneur, est la variable qui transforme l'équation de la peur. La vallée peut être sombre, mais tu es la lumière du monde, et quand tu es là, les ténèbres ne peuvent pas régner. La vallée peut être remplie de dangers visibles et invisibles, de peurs irrationnelles et de menaces bien réelles, mais tu es le bon berger, et tu ne laisses aucune de tes brebis devenir la proie du prédateur. Ta présence n'est pas une garantie contre l'épreuve, mais une promesse de compagnonnage dans l'épreuve. Tu ne me dis pas, je vais t'éviter la vallée. Tu me dis, je vais marcher avec toi à travers la vallée. Et cette promesse est plus précieuse que n'importe quelle délivrance. Et pour que ma confiance soit encore plus ferme, tu me donnes une image de ta protection et de ta guidance. Ta parole dit, ta houlette et ton bâton, ils me rassurent. Seigneur, je te demande de me rassurer avec ces deux instruments du berger. Ta houlette, ce long bâton recourbé au bout. C'est l'instrument de la guidance, du soutien et de la correction douce. Dans la vallée, quand les sentiers sont confus et que je ne vois pas où je vais, utilise ta houlette pour me guider. Place-la sur mon épaule pour me soutenir quand mes genoux faiblissent. Quand je m'égare, pris de panique par les ombres, utilise-la pour me ramener doucement mais fermement sur le bon chemin, le chemin de ta volonté. Ta houlette me rassure car elle me dit que tu es activement impliqué dans ma direction. Tu ne me laisses pas errer seul et sans but dans l'obscurité. Et ton bâton. C'est l'instrument de la défense, de l'autorité et de la puissance. C'est une arme contre les loups et les lions qui rôdent dans la vallée. Dans ma vallée, les ennemis ne sont pas toujours des bêtes sauvages. Ce sont les mensonges de l'accusateur qui me disent que je suis seul et abandonné. C'est le désespoir qui cherche à m'étouffer. C'est l'amertume qui veut prendre racine dans mon cœur. Seigneur, je te demande de me défendre avec ton bâton. Brandis-le contre toute attaque spirituelle. Brise les chaînes du désespoir. Fais taire les voix du mensonge. Utilise ton autorité pour me protéger de tout ce qui cherche à voler ma foi et ma paix dans la vallée. Ton bâton me rassure car il me dit que tu es puissant pour me sauver. Donne-moi, Seigneur, le courage de traverser les vallées sans chercher à fuir. Le courage n'est pas l'absence de peur, mais l'action en dépit de la peur. Donne-moi la force de mettre un pied devant l'autre, même si je ne vois que le pas suivant. Donne-moi la foi de te faire confiance aveuglément, même quand le chemin est invisible à mes yeux et que la logique humaine crie à l'abandon. Et quand je suis dans cette vallée, enseigne-moi à discernement. Apprends-moi à ne pas écouter les échos de mes propres peurs qui se répercutent contre les parois de la vallée. Apprends-moi à filtrer le bruit du monde et les accusations de l'ennemi. Apprends-moi à tendre l'oreille pour écouter une seule voix, la voix douce et calme de mon berger qui me dit « Ne crains pas, car je suis avec toi ». Remplis-moi de ta paix qui surpasse toute compréhension, cette paix surnaturelle qui garde mon cœur et mon esprit, comme une garnison militaire, même au milieu des ténèbres les plus épaisses. Je ne suis pas seul dans la vallée. Tu es là. Et si tu es là, je suis en sécurité. Ma sécurité ne dépend pas de la luminosité de la vallée, mais de la présence de ta lumière en moi. Amen. Seigneur, je te rends grâce car ta parole ne s'arrête pas à la vallée. Après l'épreuve, après la traversée des ténèbres, il y a toujours la promesse de la victoire. Tu ne me laisses pas dans l'ombre. Tu me conduis vers la lumière. Et cette lumière se manifeste par une promesse incroyable, une déclaration de faveur divine qui défie toute logique humaine. Ta parole dit, tu prépares une table devant moi, en présence de mes ennemis. Seigneur, je m'approprie cette vérité aujourd'hui. Après chaque vallée que j'ai traversée, après chaque moment de lutte, je m'attends à ce que tu prépares une table pour moi. Cette table est une image de ta faveur, de ton honneur et de ta provision. Alors, je te demande de préparer cette table devant moi. Ouvre des portes que personne ne peut fermer, des portes que j'ai essayé d'ouvrir par mes propres forces sans succès. Place-moi dans des endroits où je serai non seulement béni, mais où je serai aussi une bénédiction pour ceux qui m'entourent.
Que ta faveur divine me précède dans toutes mes interactions, qu'elle ouvre des chemins dans mes projets et qu'elle établisse la paix dans ma famille. Que les gens voient ta main sur ma vie et soient attirés par ta bonté. Et ce qui est le plus incroyable, c'est que tu le fais en présence de mes ennemis. Ce n'est pas un repas privé. C'est une fête publique, une démonstration de ton pouvoir et de ta fidélité. Je pense à ceux qui m'ont critiqué, qui ont douté de moi, qui ont raconté des faussetés sur mon nom, ou qui ont simplement souhaité mon échec en silence. Seigneur, qu'ils soient présents, qu'ils regardent. Non pas pour qu'ils soient humiliés, mais pour qu'ils voient. Qu'ils voient ta main sur ma vie. Qu'ils voient que tu es un Dieu qui relève celui qui est tombé, qui restaure ce qui est brisé et qui honore ceux qui se sont humblement confiés à lui. Que leur témoignage devienne, vraiment, Dieu était avec lui, elle. Que ta faveur sur ma vie soit une prédication silencieuse mais puissante de ta réalité. Puis, tu continues, et la promesse devient encore plus personnelle et intime. Tu dis, tu oins ma tête d'huile, ma coupe déborde. L'onction d'huile dans la Bible est un symbole puissant. Elle représente la séparation pour un service sacré, la joie du Saint-Esprit et la guérison. Alors, Seigneur, je te demande de oindre ma tête. Oins-moi avec la joie qui vient de ta présence, une joie qui n'est pas dépendante des circonstances mais qui est ma force véritable, surtout dans les moments difficiles. Oins-moi avec ta guérison. Que cette huile précieuse coule sur chaque partie de mon corps, sur chaque émotion meurtrie, sur chaque souvenir douloureux. Apporte ta guérison physique, émotionnelle et spirituelle. Et surtout, oins-moi de ton onction sainte. Donne-moi la capacité surnaturelle de faire ce que tu m'as appelé à faire. Équipe-moi pour ma mission. Donne-moi la sagesse pour prendre les bonnes décisions, le courage pour parler ta vérité avec amour, et la force pour persévérer quand je suis fatigué. Que cette onction me sépare du monde et me consacre entièrement à ton service. Et enfin, le résultat de cette faveur et de cette onction est une abondance qui ne peut être contenue. Ma coupe déborde. Seigneur, je refuse la mentalité de la pénurie. Je refuse de prier pour juste assez. Je veux vivre dans l'abondance de ta grâce, de ta paix, de ta joie et de tes ressources. Je te demande de remplir ma coupe jusqu'à ce qu'elle déborde. Mais pourquoi déborde-t-elle? Pour que je puisse boire à ma soif et en donner aux autres. Fais de ma vie un canal de tes bénédictions. Que les gens ne viennent pas à moi pour ce que j'ai, mais pour qu'ils puissent recevoir ce qui déborde de ta présence en moi. Que je sois connu, non pas pour mes possessions ou mes capacités, mais pour ta générosité infinie qui coule à travers moi. Amen. Nous arrivons au terme de ce temps de prière, mais pas au terme de l'action de Dieu dans nos vies. Remettons-lui maintenant notre journée et notre avenir avec confiance, en nous appuyant sur la promesse finale du psaume. Seigneur, quelle promesse pour conclure! Oui, ta bonté et ta grâce m'accompagnent, non pas seulement pour un avenir lointain, mais pour chaque jour de ma vie. Ce ne sont pas des choses que je dois chasser, ce sont des choses qui me courent après. Ta bonté me poursuit quand je me sens indigne. Ta grâce me poursuit quand j'ai échoué. Ton amour me poursuit quand je me sens seul. Et le but final, c'est que j'habite dans ta maison pour de longues années. Non pas seulement le ciel après ma mort, mais une vie entière de communion avec toi, ici et maintenant. Une vie où je demeure sous ta protection, où je jouisse de ta provision, où je m'attable à ta fête. Je choisis de demeurer dans ta présence aujourd'hui et pour toujours. Et si cette prière a été un baume pour votre âme, si elle a restauré votre espérance, je vous exhorte à la partager. Partagez cette vidéo avec quelqu'un qui traverse une vallée sombre en ce moment. Votre simple clic pourrait être le canal par lequel Dieu enverra son réconfort. Continuez à laisser des commentaires avec vos noms et vos besoins, car nous sommes une famille qui prie les uns pour les autres. Et si vous ne l'avez pas encore fait, abonnez-vous à Prière 365 pour que nous puissions continuer à marcher ensemble dans la foi. Nous marchons ensemble, unis dans l'espérance, confiants en celui qui ne faillit jamais et qui veille toujours sur nous. Que le Seigneur, notre berger, vous bénisse et vous garde. Qu'il fasse briller sur vous sa lumière et qu'il accorde sa paix à votre cœur. Au nom de Jésus-Christ, notre berger et notre sauveur. Amen.